Silingga. Betul ma. Olo, i ma huboto, Sembiring. Sembiring, Lingga. Simorangkir, Manik. Manik. Aro bangso i. Ya. Rungkut. Rungkut. Ya. Buat jo piga-piga nai sani. Tor buat jo opat sani, opat. Iya, pasahat ma tu Helangka, Simorangkir, Silingga, Unga. Oh, pasahat ma tadi, i ma dohot tu bere-bere na hela. Oke, masuk ma muse Rungkung tu ompung na dua nai. Boru, bere, ibebere, Ompung Poltak, Ompung Sabungan. Boru, bere, ibebere. Sian Ompung Poltak. Olo. Dos do i. Ompung Poltak. Ompung Sabungan. Ompung Sabungan. Sada. Iya. Uduti. Baru masuk ma muse tu pomparan ni ompungku Siampudan. Iya, ni nasida. Ompu Sinar, Ompu Suru. Boru, bere, ibebere nami. Oh iya, Ompu Priska. Baru itu. Olo, iya, Ompu Priska. Ompung na dua nai. Iya, ompung na dua nai. Sian Ompu Surung, Ompu Sinar. Ompu Sinar. Iya. Iya, i ma boru, bere, ibebere. Adong dope di dalan rohanta, sudah botak hita, angka namboru. Oke, i roha, apalagi kamu boru. Adong dope. Mai ra sisir, adong na hurang, Bang. Oma. Boru na matua, boru na gabe, Ompu Priska. Oma. Iya. Oma. Ndang melian, khusus do jambar namboru, tadi sudah dia dulu. Khusus do jambar ni namboru Ompu Priska, pomparanna. Boru. Asa hata ito. Ompu Priska. Iya, boleh ito. Jadi, di lala roha, tapaidop ma hasahatan, sitio-tio. Amang na malo nami. Bang. Iya, tortor ma. Tortor. Tortor. Di jolo on, baru hupe suhut, di jolo on. Ihut on, Bang. Paidop damang ma hasahatan, sitio-tio, ila iso ma tortor. Maju. Maju. Terus. Terus. Terus, terus. Jadi, talanjuthon ma di hamuna boru nami, tu bariba on ma, tu bariba on ma hamuna. Tuson ma hamu sude. Jadi, mangudut tu ulaonta on. Asa hugoarhon hami ma. Sijalo Lapan. I ma pomparan ni Ompu Rampak. Mangihut ma boru, bere, ibebere. Laos songon i ma pomparan ni Ama Ranjo. Tading songon anak. Boru bere bebere. Pasahat jolo. Dohot ma anggi doli pomparan ni Ompu Manjalo. Ompu Nunuk anggi parsumpu nangkaning. Sali masuk ma hita. Ompu Nunuk, pasahat jo anggi. Las dison ma boru siabolon nami Situmorang Sitambun Mulia. Ro ma hamu angka amangboru. Dohot sijalo sasap pomparan ni Ompu Dogom, boru bere ibebere. Di hita pomparan ni Ompu Rajo, panamboli ni hasuhuton asa dison hita. Las mangihut ma anggi doli pomparan ni Ompu Manjalo. Di hita pomparan ni Ompu Rajo, boru bere ibebere, asa di pomparan ni namboru nami Sitambun Mulia Situmorang. Ya. Pomparan ni Ompu Rajo. Boru nami si Aritonang. Si Aritonang Pak Johana. Boru nami. Nunga be. Gabe. Jadi dos rohanta, asa tamulai. Hupasahat parjolo tu hamu. Mauliate ma di ulaon saur. Baen, parjolo sian sijalo sasap mandok hata. Lapan. Mauliate ma di ulaon saur matua, i ma di partuat ni abang na niholongan on. Sai anggiat ma tutu gabe parsidohot ibana di siamun ni Tuhan i. Jadi tu angkang pe, sai anggiat ma ganjang umurmu angkang. Sai tongtong adong manironironi hami tu joloan ni ari on. Jadi dison adong do songon na manumpahi hami songon ganti ni singkap ni parboa pir. Asa pir ma i na pongki, boru bahul pansalongan, pir ma tondi dalan jujur ma dalan ni pangomoan. Di na mangihuti dohot eme na marlundu, anggiat ma tutu marlundu parsaulian, marlundu nang parhorasan. Tung pe songon on haroro nami abang dohot hamu angkang, las ma rohamuna, las ma roha tondimuna. Mauliate. Hupasahat hami tu anggi doli Ompu Manjalo. Gabe. Las songon i ma di hita na marhahamaranggi. Pomparan ni Ompu Raja, hupasahat tu abang. Mauliate ma di angka pandokonmi anggia. Jadi tandokmu do tandokku, hatam do hatangku, sisada hata ma hita, hupasahat ma tu ho. Mauliate ma di Tuhanta. Tarlumobi ma di ari na uli, di ari na denggan on. Dison ro do hami anggi dolimuna, i ma pomparan ni Ompu Raja boru bere ibebere. I ma di na mangadopi gokhon joujoumuna di parsaurmatuaon ni Ompu Ester Doli na tahaholongi. Dison hami anggi dolimuna, boru bere ibebere mandokkon, turut berdukacita ma hami antong sian hami panambolimuna anggi dolimuna. Las i do dohononnami tu hamuna keluarga besar hasuhuton di pomparan ni Ompu Dewi, tarlumobi ma di pomparan ni Ama ni Gulontam. Di partingkian on naung sirang hita sian daging, i ma tu amanta Ompu Ester Doli. Perpisahan yang sangat menyakitkan adalah perpisahan kematian. Karena apa pun ceritanya, bahwa Ompu Ester Doli tidak akan hidup kembali. Alai i do dihalomohon Tuhanta Debata. Hamatean do na gabe boi mandapothon Tuhanta di surgo hasonangan i. Jala sude do hita jolma ingkon mengalami kematian, namun adong marsijoloan. Di siala ni pangidoannami, anggiat nian dohot siparjambar na pinarade ni Tuhan Debata, Dohot ma Ompu Ester on nian gabe siparjambar di inganan na pinarade ni Debata di surgo hasonangan i. Las pangidoannami antongan tu Tuhanta pardenggan basa i, tarlumobi ma di pahompunami na mangkabaluhon Ompu Ester Doli on. Na pertama, kita tetap bersyukur. Aha pe na ro na masa tu hita, tetap hita mandok mauliate do tu Tuhan. Boasa dohonon mauliate? Mangadopi sitaonon, denggan dope tapaadop-adop bangke ni amanta na saurmatua on. Jadi pangidoannami tu Amanta Debata, anggiat ma antong di Ompu Ester boru na tinanggalhon damang on, dilehon Tuhan ma ganjang ni umur, kesehatan, asa boi sahat tu na saurmatua tu angka ari-ari na mangihut. Tarlumobi ma di pahompunami na tolu na hadir di partingkian on, pahompu dua, boru sada. Dipargogoi Tuhanta ma hamu. Ya, boru dua, pahompu sada. Dipargogoi Tuhanta ma hamu di pangarantoan, diparbisuhi dilean ngolu. Tetap bersyukur kepada Tuhan. Tarlumobi ma tu ianakkonta na so boi hadir, na di bagasan parsahiton dope. Tangiangnami tu Amanta Debata, anggiat parsahitonna i hallus peut ndang dihilala. Molo tung songon i pe hata sian hami anggi dolim, molo tung adong hupatupa hami songon kras bunga, otik so sadia na boi hupasahat hami di partingkian on, ganti ni eme na marlundu, anggiat antong marlundu ma panggabean, tarlumobi ma parhorasan di hamuna hasuhutonnami. Laos songon i ma, molo tung diboan inanta soripada dison parbue pir, asa pir ma pongki, bahulbahul pansalongan. Pir tondimuna saluhutna, lujuluju ma nang dalan ni pansamotan. Molo adong diboan angka inanta amanta soripada, inanta soripada dison, songon sipalas roha ganti ni parbue pir, marhitehon ringgit sitio soara i. Anggiat ma antong, ansim ma i tu sira, tonggi ma i nang tu gula. Dipasupasu Debata ma ulaonta, dipasupasu Debata ma nang hamuna saluhutna. Antong hata na matua, balintang pagabe tumundalhon sitadoan. Arimu antong gabe na marhahamaranggi hasuhutonnami, tangkas do hamu hubereng hami marsipaolooloan. Juma sanak, juma sanak, juma sanak. Hau toras ni paranti. Denggan do antong baenon pandiloan. Horas ma hita na marhahamaranggi, ala tangkas do hita antong marsipaolooloan. Emma tutu. Molo tung songon i pe hatanami hahadoli, las ma rohamuna. Hupasahat hami tu boru. Mauliate ma hudokkon tu hamu angka sude angka hulahulangku. Ia au tibu mate bapakku. Jadi itongku pe dua nga mate. Jadi hamuna ma hulahulangku sude dison. Mauliate ma di hamuna. Jadi ro do hami au manggohi undanganmuna. Sai diramoti Tuhan ma hamuna gabe na niulamuna. Dohot dos i do na pinahanmuna. Botima. Jadi nga boi be tajalo gondangta pasahathon angka siluanta di hamu parmusiknami. Asa hupasahat hami jo songon silua ni tangannami. Baen damang ma gondang na hombar tusi. Hupasahat hami tu hamuna hahanami. Mauliate ma ompung, mauliate ma ompung. Na parjolo sahali hami siap. Uda robi, uda robi, uda robi silau, uda siap dibacakan jur ngolu. Sama like ma, like, subscribe, share, komen. Oke bos. Like da bos, like hamu da bos. Na marsiala di partuaon ni Ompu Doli apala di tingki on. Hubereng hami do di haroromuna angka anggi doli singkop di tona dohot di poda ni ompunta sijolojolo tubu i. Sitorop dangkana, sitorop rantingna, rungung dohot bulungna. Singkop di pomparan ni angka ompungku saluhutna di na marhahamaranggi. Sijalo lapahan pomparan ni Ompu Rampa, panamboli sijalo, panamboli pomparan ni ompungku Ompu Ranjo, dohot sijalo sasap pomparan ni ompungku Ompu Togom. Tung so ala ni gogonami manang ala ni malonami angka rajanami. Alai holong dipangke hamu, mandapothon hami ditambai hamu muse dohot parbue ni na niula ni tanganmu. Laho manumpahi ulaonta apala di bagasan ombas on tangiangnami antong tu Amanta Debata, lam ditambai Debata di hamu angka pasupasuna sun denggan i. Di hahipason dohot angka tiur pansarian gabe na niula sinur ni angka pahanpahanan. Songon hata ni situatua sidohononnami. Asa juma ni sian palo parasara ni leangleang. Horas hami hatuhut bolon na manjalo, dipasupasu Debata ma hamu na mangalean. Antong di pandenami, baen hamu ma jo, boan hamu jo tuson lapahan. Mangihut ma, langsung urut. Mangihut ma rungkung tu boru, bere, ibebere. Jalo, mangihut ma muse sasap. Tuson. Mangihut boru, bere, ibebere. Sahat ma muse tu panamboli. On baen ma adong lima versi panamboli. Tambai jo muse lima piring nai sian i. Godang-godang baen. Panamboli, baen jo muse lima piring nai sian i. Sian ompu. Sasap. Sasap. Tu ise nangkaning on, Bang? Ompu Dogom. Olo, Ompu Dogom. Non, alat sinunut. Iya. Olo, olo. Asa tiop, tiop. Tiop on. Anon lea bagi tu ulaulami on. Uboto do. Olo. Alai nga sahat nangkin tu boru, bere, ibebere kan? Torus on, Bang. Uda, Abang. Iya. Nga sahat nangkin boru, bere, ibebere. Iya, pasahat panamboli. Panamboli, Ompu Ranjo. Iya. Baen jo tu ompu. Boru, bere, ibebere, ala tor ubereng. Oh. Adong ompu manjalo. Baen jo gonting muse tu ompu manjalo. Gonting tu ompu manjalo. Gonting tu ompu manjalo. Lean, Bapak David, di mana? Tu hela on lean. Gonting tu ompu manjalo. Mari, mari hela, mari sini. Ompu manjalo, ni on ompu Seben. Ompu Seben, iya. Uduti. Iya. Adong dope na lobi hurang hami. Atik boha, di na manjou parjambaran, na so dapot parjambaran. Oke. Ompung. Dison. Nga be. Olo, Bang. Patangkas na, sabui. Huboto do nang ibani. Nang uda. Ito, ise, hamuna. Ala torop hamuna i do bereng nangkaning. Iya, nga be, Bang. Iya, tambai jo, panamboli, panamboli. Panamboli, patangkas jo. Patangkas jo sian i. Udah kembali tadi. Iya. Patangkas jo. I ma hela, dia masuk hela. Oh, iya. Asi morak kiri. Tangkasi no tu Ompu Ranjo, Bang. I do, tu Ompu Ranjo. Patangkas. Iya. Iya. Ompu Ranjo, i do. Iya. Jadi, songon i, Bang Gidoli. Tung songon i pe, di parjambaran na boi hupatupa hami. Sititi na sihompa golang-golang do pangarahutna. Otik so sadia, Tuhanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Boha, Ompu, jalo ma hata sitiotio i. Gabe ma jala horas di hamuna hasuhutonnami. Di partingkian on, hujalo hami do songon jambar hasean ni ulaonta. Anggiat ma antong saudara ma on tu bohi, saudara nang tu daging, sipasindak panaili, sipaneang holiholi. Rajanami, suhutnami, ndang tarbalos hami. Sai anggiat ma antong Tuhanta mambaloshon i. Gabe na niula sinur na pinahan di hamuna saluhutna tu ariari na mangihut on. Molo tung songon i pe hatanami mangalusi parjambaran na hujalo hami, las ma rohamuna. Dos ma rohanta, tajalo ma hasahatan. Jalo ma, Ompu, jalo ma, Ompu. Hamuna parmusiknami, baen ma hasahatan padomu tu sitiotio na i. Lanjut ma, Pong. Lanjut ma, Pong. Jadi hugoarhon hami ma di hita pomparan ni Borsak Sirumonggur, boru, bere, ibebere. Na parjolo hugoarhon hami ma hahanami. Nangkaning Ompu Manjalo nga masuk ate. Nga masuk be. Guru Tinumpahan, Raja Tinoisan, Siatas Barita. Tarlumobi ma di anggi doli pomparan ni Ompu Humala. Laos songon i ma di anggi doli pomparan ni Nasora Sabat, anggi doli Pareme, haha doli Pande Gordang. Laos songon i ma nang hahanami Saribu Raja, anggi doli pomparan ni Binjori, haha doli Parhudatar, dohot haha doli Hutagurgur. Mangihut ma boru, bere, ibebere, tarlumobi ma dongan sapadan Datu Lobi na sumurung. Dohot pomparan ni Saur ni Aji, Marhite Aji. Ompu Gabe, Ompu Lumut, aleale Ginjang Malubung, laos songon i ma dongan samudarnami Naibaho. Ro ma hamu angka rajanami, mangihut ma boru, bere, ibebere, di hita hasuhuton, asa jongjong hita tajalo panomon on. Di hamuna boru Sihabolonan, Situmorang, Sitambun Mulia, di hamu parmusiknami, baen panomon-nomonna i. Andorang so pasahat hami partingkian on, parjolo ma husise hami hamu sesuai dohot joujounami. Parjolo ma di angginami pomparan ni Raja Tinoisan, dison hamu anggi doli. Nga, na hubereng ma ison ate. Anggi doli pomparan ni Nasora Sabat. Gabe. Anggi doli pomparan ni Pareme. Adong. Adong boru. Hahadoli Pande Gordang. Gabe. Hahadoli Saribu Raja. Anggi doli pomparan ni Binjori. Santabi jo di hamu raja ni hasuhuton nami. Molo pe naung dicek kehadiran i, las i ma ra martanggo jojoran ah. Maksudhu. Molo langsung ma tuson, i do na hudok. Oh, tuson ma mantong. Olo, i do. Na ugora nangkaning ingkon ni abang, tor marjajar ma nian. Olo, olo. Iya. Asa pasahat on angka tohonan. Na so ra sabat, Pareme, Pande Gordang. Iya. Parjolo na so ra sabat. Baru anggi doli Pareme. Baru hahadoli Pande Gordang. Hahadoli Saribu Raja. Anggi doli Bijori. Hahadoli Hutagurgur. Dongan Datu Lobi. Di Medan ya ini, Bos, di Medan, di Medan. Like dulu, Bos, like dulu, Bos, ya, kasih dukungan ya, Bos. Like, subscribe ya, Bos. Parhutatar. Nah. Saur ni Aji marhite Aji. Adong do. Halo. Tole ma, annon ba bodi, ndang mungkin ndang tartanda. Ompu Gabe, Ompu Lumuhut. Ale-ale Ginjang Malubung. Hadir. Dongan Samudar Naibaho. Nga dison be boru, bere, ibebere. Boru nami pomparan ni Situmorang Sitambun Mulia. Adong, gabe, hupasahat hami partingkian tu hamuna raja nami. Dos ma rohamuna. Mauliate. Di hita rombongan na di bagasan acara on, dos rohanta ise hita parjolo mandok hata. I do. Jadi mangkatai ma hita suhut nami. Gabe raja nami. Mauliate ma parjolo tadok tu Debata, ala dilean do tangkas hubereng hami di hamuna hahipason. Lumobi ma di na paadop-adop ni on bangke ni raja i Ompu Ester Doli on. Anggiat ma tutu di pudian ni Ompu Ester Doli on, lumobi di pinomparna, sai dipasupasu Tuhan angka las ni roha. Jadi songon i ma songon hami sian na so ra sabat di haroro nami, di hamu hahadoli nami, tung songon dia pe annon dalan nami ro mandapothon hamu, las ma rohamuna. Jadi tung songon i pe hata sian hami, ba ditambai dongan. Gabe amang uda. Lanjut ma. Pande Gordang. Pande Gordang. Pande Gordang. Pareme do. Sian, mauliate ma. Sian hami dongan tubumuna Pande Gordang, na dohot do hami turut berdukacita di parlao ni anggi nami on, Ompu Ester Doli on. Margogo ma ho Ompu Ester boru di pandaring ni amang on. Sai di pudina, sai ditambai Tuhan ma angka pasupasuna tu ho. Benget ma ho di habaluonmu. Marpinompar ma ianakkonta i dohot borunta i tu joloan ni ari on. Dos rohamuna angka anggi nami sude dison. Ndang adong melebihi dos ni roha. Tung songon i pe nangkin boras pir na boi tarboan nami di partuat ni amanami on, sai Debata ma mamasumasu pir ni tondimuna. Songon i ma jo hata saotik sian hami Pande Gordang, mauliate. Ompu Bijori. Parun. Pande Gordang. Ompu Bijori, sai marun tu ginjang. Ompu Bijori dope. Ba, dos rohanta. Apas be protokol nami. Mauliate di hita pinompar ni ompunta siampudan ni saluhutna Ompu Bijori. Dohot inanta sude, dos hita. Mauliate loloan na saur matua. Di hamuna raja ni dongan sabutuha, hahanami, margana Lumban Toruan Mambir Jalang. Ro do hami anggim siampudan i Ompu Bijori dohot paniaranta dohot borunta. Laho martangiang tu Amanta na martua Debata. Dung parjolo dijou Tuhanta on, natuatuanta on Ompu Ester Doli on sian tongatonganta. Molo hita ndang tarbaen so bonsa rohanta marsirang ala pardagingon. Alai nga ompung marulaon saur matua hita. Mangalualu ma hita tu Tuhanta, anggiat ma dian Tuhanta on parjambar harajaon banua ginjang na pinaredena i ro di saleleng ni lelengna. Angka hita saluhutna tarlumobi hamu na tininggalhonna. Dilehon Debata hahipason di pamatang dohot partondion, jimuk pansarian dohot natuatan tu tingki naeng ro. Angka na parsingkola di partuatuanta i, boru magodang i pengpeng laho matua. Tarlumobi ma inanta boru Silalahi na tininggalhon ni ama na taholongi on. Dilehon Debata ma pasupasuna di ho, ganjang ma umurmu, asa boi paberengberengonmu saluhutna hamoraonmu, hagabeonmu, na pinahan Debata sian suanmu tu tingki naeng mangihut. Molo hami pe, molo songon dia pe sombanami, sisama ni tangannami di hamu hahanami. Adong pande matua. Molo pe sisama ni tangan i binahen i tu sira i, sira ma pandaian, molo tu gula pe tonggi ma parnahapan tu tingki naeng mangihut. Asa pandok na matua sian hami anggim Ompu Pinjori. Asa bintang na rumiris tu ombun na sorop di dolok ni Parbatua. Di pudian ni natuatua on di pinompar na di anak dohot boru. Tamba naung adong anak pe ris, boru pe torop, donganmuna ma i saur matua. Emma tutu. Asa pinantikhon ma hutur di topi ni adian, di pudian ni Ompu Ester Doli on, di hamuna sabona hasuhuton. Tu dia ho mangalangka tusi ma dapotan parsaulian. Emma tutu. Sahat-sahat ni solu, sahat ma tu bontean. Tapasahat annon natuatua on tu inganan parsatongkinan i, mardolok-dolok na timbo, di hamuna sabona hasuhuton dohot di hita na marhahamaranggi. Sahat hita horas jala tongtong dipasupasu Tuhan. Emma tutu. Hata i hata tambahan. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hita saluhutna, nang pe di bagasan dok ni roha, lumobi ma di pinompar ni ompunta. Alai didok di hata ni Debata, sai dok mauliate ma hamu di siala saluhut. I do umbahen na hudok mauliate ma di hita. Ala dipadomu Tuhanta do hita na marhahamaranggi di bagasan tingki on, pinompar ni ompunta Borsak Sirumonggur, boru dohot bere, lumobi ma di parmonding ni Ompu Ester Doli on. Emma tutu. Di hamu angginami bona hasuhuton. Taboto tangkas do i di angka silsilah ni tarombonta i bahwa memang sian anak ni na mora pujion i hami Saribu Raja siangkangan, mamberjalang nomor 2 Ompu Pinjori siampudan. Di bagasan tingki on hami haha ni partubumuna sian Saribu Raja mengatakan turut berduka cita atas parmonding ni manang parsaurmatuaon ni Ompu Ester Doli di bagasan tingki on. Emma tutu. Holan on ma sidohononnami mangapoi hamuna selaku anggi dolinami, keluarga bona hasuhuton apala tongon di bagasan tingki on. Sudena i bahwa memang holan Tuhanta do haporusanta, jala tahaporseai do i di hata ni Tuhanta, na mandok parhitean do dalan laho manuju surgo i. Emma tutu. Hamatean parhitean dalan manopot surgo i. Nang pe songon i di bagasan hamatean, nunga aeng manang di bagasan songon i di panjouon ni Tuhanta di anggi niba Ompu Ester Doli on, molo hami sian hahamuna mangapoi tu bagasan hamuna, naeng ma tongtong di bagasan manghamauliatehon di las ni roha, hombar tu hatangku na parjolo nangkiningan i, sidok mauliate ma hamu di siala saluhut. Jadi, emma tutu, sidohononku tu hamuna, anggiat ma di pudian ni ari, lumobi ma di hita huida, di Borsak Sirumonggur, nga rinding saluhutna dison, marnatampak hita lumobi ma di angka ari na mangihut, di sada ni roha, asa di pudian ni anggi niba on di bagasan tingki on, tampak nga do tajomna, rimbi tahi do gogona, lumobi ma di hamuna, di angka halak na marhahamaranggi. Didok di hata ni Tuhanta, ulina i lehetna i di halak na marhahamaranggi, molo tubu di bagasan dos ni roha. On pe marhite di parlaho ni i ma anggi doli niba Ompu Ester Doli di bagasan tingki on. Hamu na i pudianna, pinompar ni angginami, asa mangula hamuna di bagasan sada ni roha, lumobi ma di na sahat tu na pasingkop ari-ari ni i ma anggi niba on sahat tu ari na mangihut. Jadi sidohononnami tu hamuna songon hata ni na matua ma i sidohononnami tu hamuna lumobi ma di bagasan tingki on. Asa nunga termasuk di hadirion on ai nunga saur matua i ma inanta on. Songon nidok ni na matua i, timbo tiang ni ruma, timboan ma tiang ni sobo. Nunga siganjang umur di bagasan tingki on, naung matua saur matua, Marpangidoan ma hami tu Tuhanta, sai umganjang ma di hamuna umur ni nang angka na umposo. Ima tutu. Jala laos songon i ma, asa sitorop ma dangkana, sitorop ma nang rantingna, rimbur dohot bulungna. Naeng ma di hamuna di na i pudian ni anggi niba on, torop di angka na marhaha, torop di angka anggina, rimbur ma dohot nang di angka borunta. Ima tutu. Sahat ma solu, sahat ma tu bontean. Di bagasan tingki on tapasahat annon amanta on tu inganan parsatongkinan i. Hamuna saluhutna, keluarga besar na tinadingkonna i, saluhutna ma hamu horas jala gabean. Ima tutu. Ima songon sian hami, hahadolimuna Saribu Raja. Hupasahat hami ma. Parhulatan. Sada hata inna, berarti tanggal baju-baju tagurgur. Sada hata ma inna, berarti dongan sapadan. Torus ma. Dongan sapadan, Datu Lobi na sumurung. Gabe ma jala horas. Nian hami do sabotulna haha ni partubumuna i sian huta Gurgur i, alai las hami do tong dongan sapadanmuna i sian Datu Lobi na sumurung i, terkhusus tu pomparan ni ompunami dongan sapadan si Mambir Jalang i ate. Di hamuna angka pomparan ni dongan sapadannami saluhutna na adong di luat on. Secara khusus hami mangarajumi pasupasu ni Tuhanta lumobi di hamuna, terkhusus pomparan ni si Mambir Jalang i. Luar biasa do pasupasu ni Tuhan i marhite hagabeon i. Anggiat ma piringkon hamu tutu ngon i tu hami angka dongan tubumuna saluhutna. Na paduahon, na selalu hamu marningot, molo tung pe adong ulaon ingkon taruanan, tarrimpa-rimpa do hamu sude mangadopi hami pomparan ni dongan sapadanmuna Datu Ompu Lobi na sumurung i. Laos songon i ma dohot di arah dolok an Sidingka. Ima tutu. Angka raja ni dongan tubu, molo tung pe torop so piga hami di bagasan tingki on, hami mangelek ma tu hamuna. Ndang na mangulahon lanjang ni pingkiran hami santabi, molo undangan secara resmi sahat do tu hami. Alai songon i ma mardapot-dapot angka ulaon i di bagasan sadari on. Las ma roha ni badanmu, las ma roha ni tondimu. Di naung saur matua sada na tua-tua sian jolonta Ompu Ester Doli on. Las i do ra tong sidohononnami songon pandohan ni angka dongan tubunta nangkaning. Di tinading ni natuatuanta Ompu Ester Doli on, di hamuna nasa bona ni hasuhuton, balintang pagabe na tinabotaboan. Sahat ma hamu gabe, ai tangkas do dibereng hami hamu masipaolooloan. Ima tutu. Laos songon i ma hami dongan sapadanmuna maminta tu adopan ni Debata marhite pasupasuan i, bintang binsar mata ni ari sian habinsaran, bintang binsar bulan sian hasundutan. Di pudian ni Ompu Ester Doli on di hamu nasa bona ni hasuhuton. Tubu ma anak na mansari, suang songon i ma boru sipusu jambulan. Ima tutu. Panimpuli dohononnami ma, togu urat ni bulu, toguan urat ni padang. Togu hita na mardongan tubu sahat tu partingkian on, togu do hita na mardongan sapadan. Ima tutu. Molo tung songon dia pe annon, singkat ni eme na marlundu parhiteannami manjalang halak inang dison, Ompu Ester boru, las ma roha ni badanmu, las ma roha ni tondimu. Songon i ma hata na jempek sian hami, hata i hata tamboran, dipasahat hami ma tu hita na mardongan tubu. Mauliate. Saur ni aji marhite dongan sapadan, saur ni aji. Mauliate ma tutu. Songon di punguan ni di na parjolo nung monding Ompung Ester Doli on. Di hami dongan sapadanmuna parhuta Gurgur, ro do hami songon sebagai na turut berdukacita naung monding Ompung Ester Doli on. Mauliate ma di Tuhanta, dos rohanta tu joloan on. Mardomu tu songon hita na marhahamaranggi, tanda ma hita tu na sangkap bona. Tung songon i pe angka hata pasupasuon angka anggingku, sahat ma angka panggabean, sahat ma angka tu parhorasan, suang songon i ma di hita hatoropon. Hata on hata tambaan. Ale-ale ginjang malubung. On nama parpudi. Ndang dope. Oh, i do? Iya. Oh, boru, bere, beberan do parpudi ate. Jadi mauliate ma di Tuhan. Hami sian pomparan ni ompunta, i ma ale-ale ni pomparan ni ompunta Parhoronggang Ginjang Malubung. Molo hita na di portibi on, hita na mangolu, sude do hita marale-ale. Alai sai hosa, sai umur, sai parale-aleon. Molo hita sampai sekarang, sian pomparan ni ompunta Parhoronggang tu Ginjang Malubung, tonggo tarida, di las ni roha, baik di angka jut ni roha, di parale-aleon i. Jadi hami ro tuson, na turut do hami berdukacita di parsaurmatuaon ni natuatuanta on. Alani i sian hami ale-alemuna sian Ginjang Malubung, didok na matua do manang i pe langge, hotek-hotek laho marpira. Sirang marale-ale, lobian matean ama matean ina. I do hita na marale-ale. Jala hami sian ale-alemuna, tamba ni tangiang na sian Borsak dohot sian hamu bona na suhuton, martangiang tu Tuhan i di pudian ni natuatua on. Di na metmet imbur-imbur na godang. Di na singkola tu malona tu bisukna. Di naung selesai sian parsingkolaan, Tuhan ma manontuhon di angka pendidikan hombar di parkarejoan tu ari mangihut. Di na mangula, dilean gabe na niula, di partiga-tiga dilean angka paruntungan na lehet. Di angka na karejo naung pinasahat ni Debata dohot pemerintah, ditambai Debata ma di angka las ni roha hombar di angka gaji dohot angka pangkat. Lumobi ma di na so tubuan anak, tubuan anak ma, di na so tubuan boru, tubuan boru ma di pudian ni natuatuanta on. Alani i, tu hamu bona ni suhuton, di pudian ni natuatua on, dilehon ma di hamu hahipason ni badan tondi, di ganjang ni umur, di tiur pansarian, lumobi ma dohot di angka hasadaon dohot las ni roha, asa tong martamba-tamba di angka las ni roha di pudian ni natuatua on, di hamuna sekeluarga ale-alenami sian pomparan ni ompunta Ginjang Malubung. Emma tutu. Jala didok na matua do, ala sada do rohamu di bereng hami, mulai na bodari di angka na tonggo raja, sada do hita hundul tipak mangadopi raja i hulahulanta. Antong didok na matua do, asa balintang pagabe tumundalhon sitadoan. Di hamuna sekeluarga, di angka na marhahamaranggi na mariboto, di pudian ni natuatua on, horas jala gabe ma tung tangkas marsipaolooloan. Emma tutu. Pinantikhon hujur tu ujung ni tapian. Di pudian ni natuatua on, di hamu saluhutna, tu dia pe hamu mangalangka, tusi ma dapotan angka parsaulian. Nunga sahat solu sahat tu bontean. Di pudian ni natuatuanta on, di hamu saluhutna keluarga dongan ale-alenami, baik hita na pungu dison, sahat ma hita leleng mangolu jala sahat tu panggabean. Emma tutu. Hata i hata tambaan sian hita pomparan ni ompunta Borsak Sirumonggur. Di boru, bere, bebere. Tu bere, nda. Oh, tu Naibaho. Nga. Sada ma, damang ma. Wah, di hita boru dohot bere, dison hita. Mangkatai ma hita angka tulang na burju. Gabe, amangboru. Dison ro do hami parboruonmu dohot beremu, na paboahon na dohot do hami turut berdukacita di parmonding ni on tulang nami on. Dipaihutihut hami do mulai monding ni on tulang na burju on, mulai na marsinain i. Tung mansai bagak situtu do dibaen hamu, songon hata ni na matua na mandok, silamlam uruk-uruk, silamlam aek Toba. Ndang adong hamu na marungut-ungut, sude hamu marsada roha. Emma tutu. Pininta ni ulaonmu sadari on, hami beremu dohot borumu mangilo tu Tuhan, asa tanggal ma sahit molo tung adong na sian hamu parsahiton, ditambai Tuhanta ma di hamu angka pansamotan angka na uli, gabe ma na niulamu. Songon hata ni na matua na mandok, ganjang tiang ni ruma, ganjangan tiang ni sopo. Nunga ganjang umur ni ni tulang na jumolo on. Sai umganjang ma umurmu hamu angka na umposo. Tung songon i pe hata sian hami. Molo tung songon dia pe annon panjalang nami, uli ma rohamu. Mauliate ma angka tulang. Gabe amangboru. Hupasahat hami ma tu punguan ni Borsak. Punguan Borsak. Punguan Borsak dohot punguan Partohap. Adong ro? Borsak. Ndang adong, lanjut ma, lanjut. Ya. Dongan sapadan nama, pulumu Ompu Gabe. Ndang adong ro. Ndang adong, nga sae be. I do ro angka bapa, angka anak ni dainang, sada ma hamu manjalo gondang disi, mamula-mula isi liat-liat, laos isi ma sipasahatonmuna, na laho sipasahatonmuna. Uda. Mauliate ma, gabe ma jala horas di bagasan tingki on hami saluhutna di na pungu dison, keluarga besar Borsak Sirumonggur. Naeng ma pasahaton nami songon ganti ni sipir ni tondi nami, manang songon dia pe lumobi ma di parujung ngolu ni amang on. Holan on sidohonon nami, otik sipir ni tondi godang sisiupon, manang songon dia pe bagot do na marhalto, dolok-dolok do na marrobean, manang songon dia pe annon na hupasahat hami, ndang ala ni godang ni puli asa puli ni Simamora, ndang gabe godang ni uli asa gabe adong na gabe turut berdukacita. Ro ma hami di bagasan tingki on pasahathon selaku songon parbue pir nami tu hamuna saluhutna keluarga. Amang parmusik nami na malo. Dison marnatampak do hami na marhahamaranggi boru dohot bere nami. Pasahathon di saluhutna songon ganti ni parbue pir, asa pir pongki bahul-bahul pansalongan, pir tondi ni saluhutna di bona hasuhuton, tiar-tiar di angka pangaulian pansalongan. Baen ma amang gondang na hombar tusi. Mauliate ma di Tuhan, di bagasan tingki on pe nangkin haha ni partubu atas nama Borsak Sirumonggur, nunga hubuka di bagasan nangkiningan i, tambor ni damang ma situan Huta Gurgur, i ma hamu. Aha on do na tau. Jadi hukira dos ma rohanta, Bapatua. Dos ma rohanta. Hula, hula. Iya. Ala jambarina ma ate. Olo. Asa goar protokol. Jadi mauliate ma di Tuhanta. Tarlumobi ma di pomparan ni ompunta Borsak Sirumonggur, boru, bere, ibebere. Mauliate ma angka raja nami, tarlumobi ma di haroromuna mandapothon hami di na mangadopadopi amanta na saur matua on. Tanda do hita sisada ulaon, sisada roha, sisada Horas boys, horas boys, laku, salam kenal laku. Di partingkian on tangkas do hubereng hami singkat ni parbue pir na bibirna, i ma eme na marlundu. Asa marlundu ma panggabean parhorasan tumpahon ni Amanta Debata marhite tamiangmuna. Tarlumobi ma di eme di boras parbue pir, asa pir ma pongki, bahulbahul pansalongan. Pir tondinami, lujuluju ma nang dalan ni pansamotan. Tarlumobi ma pangurupionmuna di partingkian on. Tung sai tarbalos hami do i rajanami, dongan tubu, tarlumobi ma dongan sapadannami nang dongan samudarnami. Alai pos rohanami marhite tamiangnami. Oke, laku, oke, laku. Asa Tuhanta ma mambalashon i gabe na niula sinur na pinaan di hamuna saluhutna. Asa hau toras ni maranti ma i. Denggan baenon tempa ni pandiloan. Horas ma hita tong na marhahamaranggi, tongtong rap hita marsipaolooloan. Nuaeng pe rajanami, dongan tubu, dongan sapadan, hupasahat hami ma parjambaran na balga i tu hamuna. Parhobasnami buat hamuna tuson. Iya. Gonting tu anggi doli, pomparan ni na so ra sabat. Na so ra sabat, mangihut boru, bere, ibebere. Jalo, jalo. Gonting, las dapoton gonting tu anggi doli pareme. Mangihut jambar ni boru, bere, ibebere. Pintor tambai hamu panaruhi i. Baru somba tu haha doli pande gordang. Mangihut jambar ni boru, bere, ibebere. Parjolo na so ra sabat. Pareme. Pareme. Na so ra sabat nga sahat. Ndang dope, Pung. Parjolo jolo na so ra sabat. Na so ra sabat. Oke. Baru pareme. Boru, bere, ibebere. Pasahat. Baru. Tu pareme. Baru, Bang. Udah. Pareme. Torus on. Ambe adong boru, bere, ibebere. Torus on. Somba tu haha dolinami pande gordang. Marakhir. Pande gordang. Ndang i antong. Nga. Boru, bere, ibebere. Uduti, Pung. Somba tu haha dolinami Saribu Raja. Saribu Raja tu Bapatua. Maksudhu, munte. Parlean i somba, parlean i dia, i do tong. Baen, da, mari, mari, Tarigan. On ma tu haha doli Saribu Raja. Saribu Raja ni on, Bapatua. Boru, bere, ibebere. Baru gonting tu anggi doli, pomparan ni Ompu Bijori. Ompu Bijori. Dison, dison, Pandabin. Satongkin, satongkin. Ompu Bijori, boru. Boru. Ison do nangkaning Ompu Tumbur do angka itongku sude ni, ima. Bere, ison na mandimpos. Ito tangkas do ala torop hamu ison. Jalo jo panoropina tu Bijori on. Anggo on husdol. Panoropi tu Bijori on. I do tong. Lo ma agak liling so di pungu ke. Sa, anu, dimpos. Panoropina do munte. Jalo ma, iya, hojok baen lingga. Lean tu angka paribanmuna asa boi sirsiran on. Panoropina. Uduti, Pung. Tu dia muse, Pung, Bijori nunga. Pung, Bijori nunga. Somba tu hahanami Parhudatar. Parhudatar. Ni on, Ompu Elgi. Dison boruna, bere, ibebere. Ya, iya, i do tong pas do tong. Boru, bere, ibebere, kan? Dison do ala, omak si Elgi, do ise. Baen. Torus on gonting. Nga sahat nangkaning tu Parhudatar. Nunga. On ma somba tu haha Huta Gurgur. Somba tu haha doli Huta Gurgur, ni on. Huta Gurgur. Jalo Bapatua, jalo Bapatua. Oh, jalo. Olo, baen. Boru, bere, ibebere. Kan, marsiaturan. Torus on. Puntalan mas tu dongan sapadan Datu Lobi. Oke. Ini Mangihut jambar rungkung tu boru, bere, ibebere. Biar aja dipegang, nggak apa-apa itu. Datu Lobi. Atau kuta lemas bende. Hatus baen. Noma tu dongan sapadan nami. Pasahat. Datu Lobi. No, no, ma paling inti no. Kuta lemas tu dongan sapadan, saur ni aji, marhite aji. Boh baen, boh baen. Adong saur ni aji son? No berena. Adong ro saur ni aji? Pina hubaen pe. Baen. Saur ni aji marhite aji. Saur ni aji marhite aji. Uduti, Pung. Ndang ro? Olo. Dongan sapadan saur ni aji marhite aji. Uduti ma. Ndang ro? Olo. Ompu Gabe Pulumuhut. Torson. Noma tu aleale ginjang malubung. Oni on gabe. Nangkaning ompu. Saur ni aji marhite aji. Ni on, ho do tong. Deso, pas di. Alai dohot ma, dohot ma umak tua on. I do tong ni alai si Bolanda kan? Huta gurgur pe ho do i. Ni on, saur ni aji marhite aji. Dohot ma tong umak tua on, no boru Silalahi. Olo. Baen. Nunga? Ya. Punta lemas tu aleale ginjang malubung. Lea tu abe tua. Punta lemas kan. Buat jo punta lemas i jo, Munte. Punta lemas. Iya, iya, dapot tempat dabin. Roson. Lea tu abe tua. Jambar na balga tu dongan samudar nami Naibaho. Nean Naibaho, nean. Olo tua. Nean Naibaho. Idi, oh ya. Torson. Jambar na balga tu punguan Borsak. Songon nangkaning. Uduti. Tu Partohap. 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 Baru torson tua, ndang adong. Pung. Ro dison namboruta Sitambun Mulia, Situmorang. Panorobina di, tangkas di. Boru nami Sitambun Mulia, Situmorang. Ndang ro. Boru bere, ibebere ni Binjori nangkaning nunga. Nunga. Nunga, Pung. Nunga. Jadi songon i ma, tarlumobi ma di hita na marhahamaranggi pomparan ni Borsak Sirumongur. Molo tung adong hurang manggarar hami. Olo, santabi, Pung, adong dison, dison. Partohap, nop, tiop, tiop. Uda, ganti jo, ganti jo, Munte. Ganti jo. Partohap, jalo ma nai. Lea jo Partohap tu angkang si Dia do. Ai justru i do na hudok. Olo, olo, annon ma i tarongkang. I do. Ai na ro do. Sabotulna di hita Sihombing Sesda, molo Partohap Harihara nampunasa, Harihara. Unang huta Gurgur manjalo. Asa taboto. Harihara do manjalo Partohap. Da, di hita sude. I do da. Bisa sude hita Sihombing dison. Tu Partohap. Ah, unang parhuta Gurgur manjalo. Santabi jo anggi doli. Boi do ra tapatangkas. Asa bagak di hita na mardongan tubu, Borsak Sirumongur denggan di bona ni hasuhuton. Molo Partohap ise nangkin manjalo haroa. I do tong. Jadi songon on. I do da. Ai masiarga be hita angka na marhahamaranggi. Torop hahana, torop anggina. Molo Partohap ndang adong tajalo kan. I do ah. Santabi jo. Gabe, gabe. Santabi jo bapatua di hita sude. Na sala mandok do amangudang on. Molo Partohap on punguan do. Ndang masuk punguan on amang ompung Desper on. Jadi molo jambar ni Harihara nangkin i ma hita. Huta Gurgur sude, jadi ndang masuk punguan Partohap dison. Au do ketua ni Partohap. Ah, bilang molo manjalo. Olo. Ndang masuk Partohap. Oke. Ma, jadi. Jadi mauliate ma. Tole ma. Boru bere ibebere na hurang singkop. Iya. Na hurang singkop do da. Anggo sahat nangkaning. Oke. Ngapu. Dos ma rohanta, tarlumobi ma di hamuna dongan tubu nami saluhutna. Ba tajalo ma hasahatan ate. Di hamuna parmusik nami, baen damang ma hasahatan padomu tu sititone. Iya, sambil tadi atur. Parjolo ma. Maju sude, maju. Maju. Maju, maju. Jadi songon i ma di hita na marhahamaranggi. Tarlumobi ma hasuhuton bolon, asa tagora tulangta Sianturi. Tarlumobi ma di hamuna borunami, asa rade hamu manomunomu tulangta Sianturi. Nuaeng pe hugorahon hami ma tulangnami Sianturi dohot tulang mangihut Silaban. Nga rade be hami dison tulang na lagu. Ro ma hamu karajanami. Saluhutna. Boru, bere, ibebere. Lumobi ma na hudapot hami di huta on. Asa rade hita, tulang mangihutnami Silaban, dohot hahadolinami i ma sijalo surat somba na gok, manang bona ni ari, rap masuk ma hita hahadoli. Boru, bere, ibebere. Selae huboan hami, Sianturi, boru, bere, ibebere. Boru. Lumobi na hudapot hami di huta on. Asa rap masuk hita, tulang mangihutnami Silaban, hahadolinami si bona ni ari ni hasuhuton, rap masuk ma hita di bagasan tingki on. Songon i ma pangidoannami sian bona ni hasuhuton di bagasan tingki on. Mauliate. Nunga be tulang, so jolo hami. Gondang panomunomuonna i. Nunga jo tulang. Tokin nai. Di hita Borsak Jungjungan dohot ampara hahanami Hutabarat dohot boru Silaban, boru Hutabarat. Taudurhon ma raja ni hulahulanta, tulangta. Ala tulang mangihut do hita, taihuthon ma raja ni pargellengonta. Hupangido hami tu hahadolinami sijalo bona ni ari hasuhuton. Samanggor nasida bona ni ari. Sianturi, sahata ma hita. Manggora hamu, manggora bona ni ari. Oh, sada hata ma hita. Nga be tulang. Nunga? Oh. Mangatur barisan dope, diatur barisan, baris sada sude. Baris dua do. Baris sada, Pak. Gabe, gabe, gabe horas. Di hamuna parmusiknami. Asa hutomutomu hami jo tulangnami Sianturi dohot tulangnami mangihut Silaban. Baen ma na hombar tusi. Dison hami ro tulangmuna Sianturi. Gabe, tulang. Dohot angka paribamuna, boru, bere, ibebere. Gabe. Dohot tulangnami mangihut Silaban. Dohot dongan tubunami, i ma hahadolinami Simangonding, bona ni anakmuna di bagasan tingki on. Gabe, tulang, gabe. Di hamuna angka amangborunami saluhutna, las roha ni badan, las roha ni tondinami, hubereng hami hamu di bagasan tingki on minar bohimuna. Alani i dison hami angka tulangmuna mamboan. Acara pesta meninggal, Kak, acara pesta meninggal. Ini apa, adat Batak, adat Batak. Tingki na naeng ro lehon ni Tuhanta tu hamuna di balik ni ibeberenami on. Suang songon i ma parbue pir. Pir ma pongki, bahulbahul pansalongan. Tung songon i pe na boi tarboan hami di bagasan tingki on, sai Tuhanta ma tongtong mamasumasu hamuna bona ni hasuhutonnami. Songon i ma dohononnami tu hamuna. I ma tutu, tulang. Raja ni amangborunami di bagasan tingki on. Gabe, tulang. Hata i hupasahat hami ma tu tulangnami Silaban. Taringot tu parbue pir. Wah, hahadolinami, bona ni ari. Sada hata hami taringot tu boras na marunduk. Alani i hupasahat ma tu ho taringot tu. Jadi gabe ma tutu jala horas di hamuna raja ni amangborunami. Gabe, tulang. Di naung sahat hami di pogu ni alamanmuna on, i ma di naung moru na malos bulung rata di hamuna, i ma berenami na pinupus ni tondinami. Angka amangboru, na parjolo sahali jolo dohononnami ma jolo angka hata na uli ate, angka hata na denggan. Gabe, tulang, gabe. Tu nion pahompunami dohot borunami dison. Di hamuna borungku, di partingkian on di ari naung salpu i naung dialap Tuhanta i ma berenami. Boru hasian, sirang ma hamuna sian pardagingan i. Di siala ni di tingki na manjalo pasupasu parbogason hamuna, didok amang pandita do tu hamuna tung na so jadi sirang dianggo so sinerang ni hamatean. Di ulaon i hami pe angka tulangmuna, martamiang do hami tu Amanta na martua Debata, asa anggiat dipasupasu Tuhanta hamuna, marpinompar sian anak, marpinompar sian boru, marnini marnono. Alai di partingkian on, boru, tamba do di hamuna basabasa ni Tuhanta. Dilehon Tuhanta do di hamuna boru dua sada anak. Alai i ma tutu di bere i pahompunami baoa di partingkian on ndang boi dapot dison. Anggiat ma antong manang na di dia pe na bere i, alai ibege hami do na di bagasan parsahiton. Anggiat ma antong dipasupasu Tuhanta imana, ubat ni pangkena dipasupasu Tuhan. Suang songon i manang di hamuna pahompunami saluhutna. Na pos do rohanami tu omakmuna on. Baen ma penghiburan tu omakmuna on asa gabe marlas ni roha. Laos songon i ma di hamuna berengku, parrohahon hamu jo tuson, bege hamu. Tabereng, taparrohahon tulang, tamangkatai. Ia. On ma berenami siangkangan. Ia. Jala on ma tubu di botongki di hamuna berenami saluhutna. Mangido hami tangkas. Molo di partuat ni berenami on, molo mamereng bohi, berengon ma sian jolo. Alai molo ulaon sisongon on, berengon ma sian pudi. Na mangido ma hami saluhutna di angka hamu, hami hulahulamuna dohot tulangmuna, asa anggiat tu joloan ni ari on ingkon sada ma hamuna songon daion ni aek, unang dua songon daion ni tua. Ima tutu. Alani hata na uli, hata na denggan sipasahatonnami tu hamuna, asa tio ni sumur, ganjang aek ni bondar. Asi roha ni Amanta Tuhanta Debata, dilehon ma antong di hamuna ganjang ni umur jala sitorop pinompar. Ima tutu. Suang songon i ma amangboru, di naung sahat hami di pogu ni alaman on, dipatupa hami do ulos sitorop rambu, ulos panggabei, ulos parhorasan, na parjolo sahali sipasahatonnami. Tolu ma tubu ni berenami, baoa dohot boru, sada ma risma dapotan nasida. Gabe. Na sada nai, sada ma, pette jo, asa iatur jo marberes-beres nangkin. Olo, aturhon ma ompung. Olo. Alai buti, molo pahompunta baoa, ndang dison. Jadi sorpi ma di nasida. Marsorpi, iya. Olo. Sorpi tulang, iya. Alai unang sorpi tu ni on. Tu anakta i unang sorpi tu imana da. Manang na ise ma annon mangalap sorpi tu nasida. Iya. Jadi, ala marpahompu, ompung misi do kan. Tetap do boru sian boru. Sada ma pahompu panggoaran. I ma sada. Si Ester. Iya. Jadi tong do muse na marpahompu do kan. Sada ma tong tu nasida. Langsung ma marsiadopadopan. Iya, yang mana siapa? Pahompu panggoaran? Ester mana? Iya, di sini, di sini. Iya. Pahompu panggoaran. Ah, boru dope tong, nangkaning kan boru nami. Iya. Tulang, aturi. Olo. Sesuai dohot hatoranganmi nangkaning tolu ianakhonna. Iya. Ah, boruna dulu. I do. Karena lopi satu kan, iya, jadi. Sorpi sada. Ah. Terus, jadi berarti, nama pahompu na tolu alai lopi sada. Kan tangkas non da, mundur, mundur sedikit, mundur. Iya. Pahompu kan, jadi opat ma i. Pahompu panggoaran nangkaning, oh, olo. Si Ester ate. Iya. Iya. Sada ma muse tu pahompu sasudena. Tong ma gabe sorpi. Daong. Iya. Ro do. Eh? Pahompu ni anak. Tangi. Pahompu ni panggoaran ni do kan, nangkaning na sada pahompu panggoaranna. Satu ni on do. Tulang. Songon on ma. Olo, tangkas do huigut-igut da. Na igoarami nangkaning tolu ianakhonna. Olo. Sada sorpi. Pette ma jo. Na igoarami nangkin tolu ianakhonna. Dua do na hadir, sada ma sorpi. Jadi pahompu sada, baru pahompu sasude sada, sada sorpi muse. Jadi lima. Gabe lima. Alai dua sorpi, tolu ma na manjalo. I do ro. Siap. Tulangku, santabi, molo tung pe na jo ni on na sahat, asa unang adong annon lilurta. Oh, iya. Pasahat hamu ma. Pette jolo. Nga marsiadop-adopan ma kan? Ah. Hurasa laean ma tu berena siangkangan. Iya. Laean, iya. Tarbinoto do. Olo, satu, dua, tiga, ya, empat, ya. Tunggu dulu. Asa hupinta jo gondang. Baru maju ma inang bao, santabi, mundur, mundur dulu, Ibu Tit. Maju ma inang bao tuson. Yang inang bao kedua. Iya. Inang bao kedua. Iya, menyusul lah ini pahompu. Ya, menyusul sana nangkaning dia. I do. Pinta ma gondang, tulang. I do. Pinta gondang. Jadi gabe ma tutu jala horas di hamu amangboru nami. Di naung sahat hami di pogu ni alaman on, dipatupa hamu do songon unung-unungan na pinungka ni ompunta sijolojolo tubu. Asa mangido ma hami amangboru, amang batara guru na malo partagading na malo marunung-unung, parsarune na malo marende-ende. Asa sianjur mula-mula na tong sianjur mula ni tompa, mula ni jolma tubu, mula ni jolma marhata-hata. Asa anggiat partuat ni bere nami on, dao angka rugi, susuna angka na ba. Baen damang ma jolo di hami gondang mula-mula, padomu ma tu gondang somba. Gabe ma tutu jala horas di hamu amang pande nami. Laho pasahathon ulos ma hami tu bere nami. Didok na tua-tua, honas sian anak tolu, kopi sian dairi. Horas hami manortor tulang sian turi, baen damang di hami alang-alang dairi. Horas. Horas. Gabe ma tutu jala horas. Udutna ma muse amangboru. Kembali ke tempat, Inang. Kembali ke tempat, Inang. Ya, lanjut ma tulang, lanjut ma tulang. Sada ma muse tu berenami, hahaanggi ni berenami on. Ya, parsanggoman, parsanggoman. Parsanggoman ma di nasida. Sisada jalo hita na marhahamaranggi. Jalo ma, tor unang asa hatop hita. Ya, lanjut tulang, lanjut tulang. Rade hami. I do. Ya, masuk hamu sahalak anggingku. Sada ma muse tu tubu ni berenami on na marhahamaranggi. Iya, angka anak. Dos ma rohamuna, angka anak. Iya, dos roha ni angka anakta. Ise? Dos roha ni angka anakta apala sahalak, parsanggoman. Marganti-ganti pe annon, marganti-ganti. Dapot do sude annon. Na ro, na ro, Pak Abel, Pak Abel. Na ro, Pak, na ro, Pak. Manang na ise pe taho, parsanggoman. Lanjut tulang. Nga, langsung ma marsiadop-adopan. Iya. Sada ma muse tu ibotonami bere on. Iboto ni berengkon. Iboto ni anggingkon. Olo. Iya, dos rohamu ito. Dos rohamu ito. Sahalak. Oke, nga ise ibotongku. Iya. Nga dison. Nga. Sada ma muse tu tubu ni ibotonami on. Berenami boruboru. Tubu ni. Tu tubuna, olo, tu tubuna. Tu tubu ni ibotongkon. Olo. Oh, bere, bere. Angka berengku ito. Parsanggoman di angka berengku, parsanggoman. Ah, lanjut tulang. Nga singkop. Lanjut. Parsanggoman, nga ise berengku. Oke. Piga? Opat, opat. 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 Lanjut tulang. Jadi, songon i nama ra. Opat, opat. Opat. Sada, dua. I do. Jadi songon i ma amangboru. Dipaihut hami do sian partuat ni on, berenami on. Didok natuatua ni bubu, duhut mangihut do latalata. Denggan do ulaon on, ala adong do hamu amangborunami parhata. Masuk, Ompung. Pinasahat ma sada tu hamuna. Masuk, Ompung. Iya. Dos rohamu, isan, isan. Iya, nga ise tulang. Tu parsinabul. Iya. Ah, si guru. Nga ise be tulang, lanjut ma tulang. Nga be. Pinta gondang ma. Amang na malonami. Baen damang ma jolo lagu huria i, Somba ma Jahowa Debata. Jadi songon i ma amangboru, molo angka ulos holong, molo adong angka na humurang, molo hami sian tulangmuna, rade dope hami pasahathon tu hamuna. Nga singkop be tulang. Nga singkop, nga singkop be. Nga be tulang. Jadi songon i ma di hamuna raja ni amangborunami, berenami saluhutna. Molo ulos i parhitean do i, alai anggo na mamasumasu Tuhanta Debata do na mamasumasu. Asa sahat ma hata na uli hata na denggan tu hamuna berenami saluhutna. Asa binsar ma antong mata ni ari, poltak mata ni bulan. Pitu do goar ni ari, 12 do antong anggo goar ni bulan. Tu dia pe antong hamuna berenami saluhutna mangalangka, sai tusi ma dapotta parsaulian. Emma tutu. Asa tumpak simarpararuarua dahan parera, manumpak ma antong Tuhan Debata, juajua hita karina. Emma. Jadi songon i ma amangboru, molo tung adong dope. Ya, tulang mangihut ma, tulang mangihut. Pinasahat ma partingkian on tu tulangnami, tulang mangihut Silaban. Jadi mauliate ma di hamuna, raja ni pargellengonnami, raja ni namborunami ate, margana Sianturi. Alani ma, ala tulang mangihut ma hami, nuaeng mangihuthon raja ni pargellengon nami, raja ni namboru nami. Alani las roha nami mangihuthon raja ni parrajaon ni namboru nami. Di hamuna pahompu nami, angka iboto nami, lumobi ma pinompar ni raja i Sianturi. Alani dipangido roha nami do asa martanda inna angka goar ni angka ulaon, iba na dipangido angka lombu sitiotio, dipangido raja ni tulangmu margana Sianturi, ima lombu sitio. Alani ma di pudian ni Ompu Ester Doli pahompu nami on, tio ma dalan tu jae, tio dalan tu julu, dalananmu. Laos unduk tusi, dohonon nami do songon hata na uli tu hamuna pargellengon ni Ompu Ester Doli on. Asa balintang pagabe na tinabotaboan. Di angka pinomparna, arina ma gabe, ai nunga hamuna marsipaolooloan. Ima tutu. Asa dohonon nami songon ni angka didok ni situatua, ia molo mardalan di na hordop, dapotan ampa baganan omak. Ia mangalangka tu toruan, dapotan mual na tio. Ia mangalangka ma i tu dolok, dapotan ma i di angka pasupasu, ima di panggabean, di parhorasan dohot di angka sinangkap ni roha. Ima tangiang nami tu Tuhanta i, las marhitehon i ma huboan hami do songon na dos ni rohanta di tonggo raja tolu ulos na ganjang. Asa ganjang barita horas, ganjang angka barita na uli tu angka pudian, tu tingki na naeng ro di pudian ni Ompu Ester Doli on. Alani dohonon nami ma songon nidok ni angka na matua, tung songon i annon tipis ni ulos na hupasahat hami, alai tu hapalna ma panjangkononmuna tu angka ari na mangihut on. Alani songon di iboto nami naung mabalu, dohonon nami do saotik hata poda songon hami tulang mangihut. Ito, molo na mabalu adong do barita na uli didokkon, sai tarpasupasu do ina na mabalu, anggo ama ndang adong tarpasupasu didokkon. Di tarsurat do i, ito. Pos roham ito. Ganjang umurmu, pengpeng saur matua ho, paihutihut pahompu. Sahat ho tu na marnini marnono, dipasupasu Tuhanta. Alani ulos na tolu on, ampehonon nami ma hasahatanna hamu ma manontuhon bah angka raja ni angka namboru. Gabe tulang. Otomatis sada ma tu pomparan ni anggingkon. O, jongjong ma ison. Iya. Jongjong ma. Termasuk tu sampulu. Ala pas do, tolu hita do bah. Tolu hita ison, sada. O, nga. Oke. Asing ho tulang. Pinta gondang nga. Pinta ma gondang nga tulang. Ai on pe hami. Iya. Jadi, songon on didokkon tulangta Sianturi da. Asa hutogu hami, bah. Bete jo, bro. Didokkon tulangta Sianturi, nangkaning tading songon anak ni surat. Parpudi laho mangadu na denggan, na denggan. Ianakhon ni hamu na marhahamaranggi nangkaning nga dapot anakta si Kinnang. Boruna sude ma antong, boi ma si Morakkir, si Dapin, asa rap annon rap silaban, i do tujuanna. Ala tading nangkaning tutu, unang adong gabe mangkurangi di angka pasupasu. I dia alak i, hamu pe taho. Iya, hela pe taho annon. Hela si Tarigan. Mari, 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 bere. Oh, si Dapin udah ada ini, udah ada. Di samping, ya, di samping ni boru. Nga i mangarade hami opat, tolu sian hamuna, laos togu hamu ma annon baru. Mangihut ma annon. Mangihut ma annon kan? Baen na malo nami gondangna. Amang parmusik nami, baen ma gondang na hombar tusi. Baen. tulang, ate tangkas panggoraon nami, lot ma annon sahalimamu tu anutuk di hamuna, dipasahat hami ma nangkin bona ni ari nami sian Turi. Mauliate ma di hamu raja ni amangboru nami Sihombing. Nang songon i hami bona ni arimuna sian pinompar ni Ompu Basa. Songon hami sitongkin angka boru nami nga adong dison sude angka boru bere. Asa sahat hita pasahat ulos on. Songon i do di hamu angka raja ni amangboru. Sesuai tu pangkataion na budari tonggo raja tolu ulos. Ba hamu ma na Bawa manang na di dia sahatna annon. Ia, sada ma tu pomparan ni ompungku Sipaitonga. Ompu Sihol. Sada ma alasan bona ni ari do on. Sada ma sian pomparan ni Ompu Poltak. Sada nai tu pomparan ni Ompu Sabungan. Ia, nga dison hami tulang. Masuk ho bang, pomparan ni Ompu Poltak. Masuk ho. Ia, pinta gondang tulang. Sinarau ribu-ribu ma baen hamu sian i. Alana hami dison bona ni arina. Na rame-rame ma baen. Jadi, manghamauliatehon nama hami angka tulang. Sai bagak pambahenmuna i tu hami angka ianakkonmu. Olo. Mauliate ma di Tuhanta pardenggan basa. Di raja i tulang nami marga Sianturi. Raja i tulang mangihut nami marga Silaban. Raja i bona ni ari nami marga Sianturi. Angka tulang na lagu, aut adong di ginjang i hata mauliate, i do pasahaton nami. Asi ma roha ni Tuhanta, marhite tangiang ni hami angka ianakkonmu, lam ditambai ma di angka tulangku, nantulangku, saluhut na ganjang ni umur. Hapistaran bisuk. Laho manambai angka tangiangmu tu hami angka ianakkonmu, dohot manambai di angka hata poda pasupasu na laho sipasahatonmu. Ditambai tulang do di angka las ni rohanami. Diparbue pir eme na marlundu. Anggiat sahat antong di tangiang ni raja i tulangnami saluhutna. Pir pongki bahulbahul pansalongan. Pir tondinami hami saluhut angka ianakkonmu, jumutjumut nang angka pangomoan. Dohot di eme na marlundu. Anggiat manjangkon di partondionnami hami angka ianakkonmu angka tulang. Marlundu di angka panggabean parhorasan. Di bisuk dohot angka hapistaran di pangomoan dohot di angka pansamotan. Digohi ho do di tangiangmu marhite ulos surisuri na ganjang sitorop rambu. Sahat ma antong di tangiang ni tulangnami di hami angka ianakkonmu. Lam tu ganjangna di angka barita na uli di hami saluhut angka pomparanmu. Lam tu ganjangna di angka barita gabe dohot barita horas tu toropna hami angka pomparanmu. Angka tulang na lagu, andorang so ro hami laho maniukniuk raja i, hupasingkop hami jo parjolo songon singkat ni ulos di las ni rohanami na pinatupa ni raja i. Pasahat jo singkat ni ulos parjolo tu tulangta marga Sianturi. Ia. Pasahat jo tu raja i tulangta marga Sianturi. Langsung ma i, langsungkon ma. Langsungkon ma. Tu tulangta, marga Sianturi, baru tu tulang mangihut Silaban. Langsungkon ma, talian ma tu tulangta, talian. Pasahat ma. Baru tu bona ni arinta, marga Sianturi. Iya. Nga. Jadi laos songon i ma angka tulang na lagu. Nian ndang hupaboa hami, nga diboto tulang i, na pogos do hami angka ianakkonmu. Alai di hapogoson nami tulang, ndang hea dijorohon ho di haroro ni angka gellengmu. Tulang na lagu, hata ni na matua do na mandok: Ndang sundat inna pulung nang so sangkot jadi palia. Ndang sundat patobaon nami hami ianakkonmu somba ni uhum tu hamu raja ni tulang hulahula, nang pe sipatobaon nami na so sadia. Na malo nami, baen goran hami maniuk-niuk raja i tulang nami saluhutna. Baen gondang na opat tusi. Jadi, pasahat ma jo parjambaran, asa sahali manghamauliatehon hita annon. Baen ma jo somba na gok. Tulang Tombuk, Tulang Tombuk, tu raja i, Tulang Sianturi. Tulang Tombuk. Iya, baru somba tu Tulang Mangihut, Silaban. Di Juma Sianak, Sidikalang, Sidikalang, bos. Baru. Oke, nanti kita lanjut ya, bos. Lobet, lobet, baterainya lobet ya, bos, ya. Jangan lupa like, subscribe, komen ya, bos. Lobet, nanti kita lanjut ya, bos. Sampai di sini dulu ya, bos. Tulang Tombuk tu tulang nami Sianturi. Iya. Baru somba tu Silaban. Tulang Mangihut Silaban.